Mune mele ketaon ruang gambaran kubur, tempat ko akan mensare pelungguh side tiang niki adalah hati si Bapak. Mun tenang ati, jaq tenang kubur kata. Galang ati, galang kubur. Hati yang bersih itu rahasia taman sorga. Hati yang ikhlas itu rahasia taman-taman sorga. Itu hakikat baiti jannati, rumahku sorga, artinya hati. Tapi satu-satunya ade saq bau tenang ate tafah. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Hanya mengingat Allah, hati akan tenang. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Saya tahu sampai pengingat jok Allah Ta'ala, manusia-manusia yang telah mengenal Allah Ta'ala. Itulah sebabnya talqin berkata, "Wa anna liqa Allahi Ta'ala li ahlil haqqi haq." Saq bau bedait kance Neneq ndeq tuan guru, ndeq ustaz. Saq bau bedait kance Neneq dengan saq tetu ketaon Neneq. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nahnu insya Allah bikum lahiqun. Insya Allah selapuq saq hadir niki ya tenyusun pasti tedait maraq pendait Kakanda Haji Jumardi. Cuma ite murian, ie juluan. Waktu dan tempat yang berbeda, namun mate jaq pasti telapuq niki mate. Ndaraq calon mate jaq ndaraq pasti. Lamun taq sistem nyalon, pribadi tiang jadi kaq nyalon mate. Lamun taq sistem nyalon. Laguq nyalon ndeq nyalon, melen ndeq melen, pokoke mun hirup jaq pasti temate. Ayah bunda, nini kaki, sesepuh penisir tokoh, tokoh agama, para alim ulama, para tuan guru, para ustad, para haji, para dai, para kiai. Ampure, tanpa mengurangi rasa hormat, nenten tiang bau sebut pasengan pelungguh sami sekaligus gelar secara lengkap, ampure. Tokoh masyarakat, Kakanda Bapak Kepala Desa Kerembong, Adinda Bapak Kepala Desa Setute, seluruh kepala wilayah sedesa Kerembong, sedesa Setute saq berkesempatan hadir, mamiq sanak bija, segenap pengantar jenazah yang dirahmati Allah. Senenten man dewek lebih lanjut napi saq bau katur, namun yang pertama dan sangat utama, dawek tesami-sami tebersyukur jok Allah Ta'ala sampai menghadirkan kesadaran kita pada diri kita masing-masing bahwa yang berkewajiban bersyukur sebenar ade saq sadar, sampun tejauq lapuq niki Neneq ngepe, Neneq miaq, Neneq uleq. Andin ite ngepe, ndin semen Allah Ta'ala wajibang tebersyukur. Apalagi naq ite yaq miaq jaq, serinaq malu Allah Ta'ala yaq suruh tebersyukur. Laguq insania Allah Ta'ala miaq, Allah Ta'ala ngepe, Allah Ta'ala uleq, ie pun wajib bersyukur. Jari lamun taq bersyukur dalam keadaan sadar, aru insya Allah ndeq tebadeke araq yaq sombong ya badeke. Ndaraq sombongan soal. Siq tirup Neneq ngepe sipat. Piran jaq mele bait teh. Siq tenyerioq Neneq ngepe sipat. Timaq masih tirupang doang ini ndeq nyerioq penenteng teh. Kentok Neneq ngepe sipat. Timaq tempong doang kentok lamun mele cabut siq Allah Ta'ala ndeq ngerengah. Siq temuni sifat Allah Ta'ala. Timaq masih seolah beweh elaq tebelah mele bait siq Neneq ndeq temuni. Sangkaq lamun taq fikir, nyinggaq tedoang lapuq niki leq Neneq, mele tapikan toq tekadu. Lamun nah sesuai pesuruq epe toq tekadu jaq, sai yaq ketuan, mo sai yaq urus kemo. Ndaraq. Laguq kadang-kadang lain ruan tesinggaq, dait ruan tetulakan, ie pun due urusan sebenar. Andin pade ruan tesinggaq dait tetulakan jaq, ndaraq urus. Laguq maraq ruan tadah niki nyangke lalo tegaweq-gaweq pesuruq Neneq niki napi sampun tebeng siq Neneq. Moga-mogi selapuq niki tanpa terkecuali dalam penilaian Allah Ta'ala selapuq takuq siq Allah Ta'ala jari panjang saq bersyukur. Dawek tesami-sami ucapkan kalimat pujian dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue, dawek tesami-sami ucapkan selawat dan salam ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga tanpa terkecuali pelungguh side tiang bagian daripada umat yang mendapatkan izin dari Allah untuk mendapatkan syafaat dari dunia wal akhirah. Karena Allah yang mengizinkan, Allah nentuang. Soal satu-satunya zat yang tidak bisa tertipu dengan pakaian, dengan gelar, dengan kelueq ayat hadis muq tahafal, tidak bisa tertipu Allah. Okey. Yang pun Allah Taala nentuang, "Wala yasfa'u indahu illa biiznih." Ndeqman araq man mauq syafaat lamun ndeqman araq izin Allah. Ini firman Allah, bukan kata Haji Dayat. Artinya Allah menentukan karena Allah ndak bisa tertipu. Sai-sai wah timaq jari amaq kangkung, timaq jari pengopen, timaq jari pengarat. Lamun nah kenaq jaq kenaq, mun salaq salaq. Maraq ruen tadah niki juaq, yang kelo tegaweq mangkin sesuai dengan agama saq tegadingang siq Nabi pelungguh side tiang. Moga-moga selapuq niki tanpa terkecuali pelungguh side tiang bagian daripada umat yang mendapatkan izin dari Allah untuk mendapatkan syafaat dari dunia wal akhirah. Mudah waktu sami-sami ucapkan selawat dan salam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Dinda-dinda al-mukarramun, segenap pengantar jenazah yang dirahmati Allah. Lamun secara hakikat jaq selapuq pelungguh side tiang al-mukarramun, maraq ibarat wayang. Uli saq pelampaq wong Menak, ie doh pelampaq Maocong masih. Saq penguit wong Menak masih, ie penguit Makesiq masih. Sama. Selapuq te niki. Saq piaq muni garim, ie piaq naq itet masih. Sama pelungguh side tiang, cuma beda bentuk, beda nama, untuk saling melengkapi, untuk lita'arafu, untuk saling kenal. Laguq akhir leq, lamun engkah jadi pemain leq kepalen, leq panggung, ya, tetamaq jok gerobak pade doang noh aran. Wayang doang aran. Mangkin doang tuq taran al-mukarram, tuq taran tuan guru, aran ustaz, taran kades. Mun tah mate jaq pade doang noh aran, temayit doang aran te. Usalli hazal mayit. Ndaraq kene usalli hazal tuan guru, ndaraq. Ndeq berlaku nama tuan guru kalau di hadapan Allah. Ndak berlaku. Sedikit pun tidak berlaku. Yang berlaku kalau di hadapan Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Yang paling mulia di sisi Allah orang yang takwa. Takwa takaran ilmu yang kita diberikan oleh Allah. Mbe saq entah tedait timuq tamalang. Mbe entah saq ketaon pembalaqan didik gaweq. Itulah orang takwa. Sekalipun pelungguh side tiang bukan tuan guru dan bukan ustaz. Ayah bunda, mamiq sanak bije, segenap pengantar jenazah yang dirahmati Allah. Dewek tendikayang antuk rai MC pertama sebagai wakil keluarga dari Kak Tuan tiang Haji Jumardi. Haji Jumardi niki dewek pribadi bukan kenal-kenalan. Mule kenal saq tetu-tetu kenal tiang di almarhum niki. Bahkan lamun araq-araq acara leq Masjid Presaran tu jaq, beliau doang kance ariq saq jari MC niki jari dateng. Terakhir tiang berkomunikasi dengan almarhum wiq bulan puase. Walaupun siq ngundang nuzul laguq ndeq tang mauq. Lamun ndeq sanggup tepemaduq kance suge jaq silaq laguq ndeq sanggup. Ie terakhir tiang komunikasi. Dan dalam pribadi dewek pribadi, beliau sangat tindih. Lamun kene ariq, ariq, ariq doang ndeq nempah tang, ariq Tuhan base. Ndeq nuah kaq kene napi-napi ariq. Nah, jadi dalam pribadi tiang adalah beliau adalah orang bagus. Orang bagus, nggih? Namun sebagus-bagus kita sebagai manusia, karena ia taoq saran salaq, lupa, keliru, hilap. Dewek mewakili keluarga, andaikan araq tata cara tertib tatsila saat dia hidup, baik sengaja maupun tidak sengaja, berbentuk kekeliruan almarhum, dalam kesempatan niki keluarga mohon dan berharap dimaafkan, khususnya Kakanda Haji Jumardi. Maafang, nggih. Dan matur tampiasih atas kerauhan pelungguh sami, karena kerauhan pelungguh sami niki, selapuq pelungguh sami niki adalah pentakziah, penghibur keluarga kami yang sedang bersedih. Ndeq Haji Dayat doang bertakziah sebenar. Hakikat takziah niki adalah menghibur hati yang sedang berduka. Rame, tepirengan, teserminan, zikir doa pelungguh untuk doa almarhum, tapi kembali pada keluarga yang ditinggalkan berimbas aman bau perasaan. Namun segala bentuk bantuan pelungguh sami dalam kerauhan niki, keluarga tidak dapat membalas. Namun berdoa, semoga pelungguh sami dalam apa yang bentuk bantuan pelungguh sami dalam kehadiran niki, dalam penilaian Sang Pencipta, pelungguh side tiang dinilai sebagai tambahan ibadah saat pelungguh hidup mangkin niki. Dan selanjutnya penyampaian permohonan maaf sareng tehadapi musibah mate niki jaq program Allah Taala, ndeq program manusia, sehingga tidak menutup kemungkinan saq kurang lebih te. Aran jaq musibah unin tersebut niki ndeq tuah araq panitia, ndaraq persiapan te. Andaikan ada hal-hal yang kurang pas, kurang patut, yakin keluarga tidak sengaja. Namun niki bentuk keterbatasan keluarga. Namun keluarga mengakui keterbatasannya, dewek sebagai sahabat beliau, sebagai wakil keluarga beliau, nggih, mangku menyampaikan permohonan maaf dan mohon dimaafkan. Maaf, nggih. Dan selanjutnya sebagai tradisi pelungguh side tiang saq demen teninggal maraq niki keluarga, untuk melanjutkan takziah, untuk melanjutkan menghibur keluarga, tetangga, keluarga, sahabat saq laki, saq sempat, saq sehat, keluarga berharap pada saq rauh utawi hadir dari malam pertama sampai malam kesembilan. Ini untuk melanjutkan takziah. Adapun kalau zikir dan doa tidak dibatasi dengan waktu dan tempat dan jarak. Ndeq tebatasi. Seumur irup saling doa muslimin muslimat. Laguq andaikan ie jari hayat, jari alasan temakin, araq baun jari leq masjid, baun jari leq musala, yaq tuleq baca kulhu Fatihah. Laguq keluarga saq tebili no berembe perasaan. Nah, ie aran pun saq maih tesaling laik masih debu. Makana tambah juk bid'ah entaq, entaq. Nah, keluarga berharap dan sangat berharap dari malam pertama sampai malam kesembilan. Andaikan pelungguh side tiang berhalangan, baun saq waktu saq melungguh melinggih, luaran munggah magrib, munggah isya, tun sejenak baca kulhu Fatihah jaq. Allah Taala saq lebih kuasa laun nejape taun senu aja. Nggih. Yang penting silaq teyakin be silaq. Nggih. Inggih, bamiq sanak bija, kakak-kakak tiang kanda kepala, para al-mukarramun, para ustad, mamiq sanak, segenap pengantar jenazah yang dirahmati Allah. Napi yang dialami oleh Kakanda Haji Jumardi adalah suatu hal yang pasti kita alami. Pasti tedait siq ite laput niki. Mu jari mu dawek tesami-sami tebait jari pengiling-iling atau jari peringatan. Karena sekade sabda Nabi, "Kafa bil mauti waizan." Cukup searah mate niki jari peringatan leq pelungguh side tiang. Sendeq-ndeq lamun teinget mate jaq, araq juaq. Araq juaq jari rim, taraq juaq jari dorong tegawe ibadah. Kadang-kadang lamun teibadah tanpa ingat mati, ini nie jari riaq te. Kadang-kadang berilmu mangkin mun taq inget ojok mati, mun taq lupa ojok mati, ini jari sombong te. Laguq sedikit tidak ilmu dan amal pelungguh side tiang. Kalau pelungguh side tiang dibarengi dengan ingat dengan mati, insya Allah pelungguh side tiang akan bisa menjadi hamba Allah yang ikhlas. Dan bisa pelungguh side tiang akan menghadirkan, melibatkan Allah dalam ibadah. Karena kembali lamun tahlibatan Allah dalam ibadah, niki hakikatnya adalah menggunakan dalam rasa kalimat yang pelungguh side tiang pernah baca waktu saat azan mengumandang hayya 'alas shalah dan hayya 'alal falah, selapuq pelungguh side tiang menjawab, "La haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Pada hakikatnya, kita libatkan Allah dalam ibadah. Kita gunakan Allah dalam ibadah, jangan gunakan hawa nafsumu, itu maksudnya. Berarti kita, kalau kita libatkan Allah dalam ibadah, tidak ada daya dan upaya kita dalam ibadah kecuali Allah, insya Allah ndeq taq sombong dan ibadah. Laguq terkadang hanya kita melafazkan la haula wala saat azan, tapi kita tidak pernah membawa jawaban itu ke dalam pribadi saat kita beribadah. Sehingga hilanglah Allahu Akbar dalam rasa, hilanglah sebenarnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dalam ibadah pelungguh side tiang, sehingga menjadi keriaan dan kesombongan dalam ibadah. Sehingga ini ibadah yang ikhlas inilah yang sangat dinilai Allah, sehingga Allah berfirman berapa ayat di dalam Al-Quran, "Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin." Kesempatan pelungguh side tiang saat hidup inilah mari kita saling talkin. Kesempatan saat kita hidup inilah kita saling mengingatkan, saling menegur, bukan setelah mati. Cuma mati niki adalah sebagai landasan. Sebenar yang sesungguhnya yang dibaca talkin adalah kita yang hidup. Lamun teartiang dengan mati atau bacang talkin jaq gablus, ndak bakat, ndeq kena. Karena dia sudah mati. Karena kita yang hidup saling peringat. Lamun taq tao teperingat wah mati jaq, aro lemaq biasa mati tu teperingat, atau jaq ndeq terepot siq maku masih juaq. Ndeq terepot siq ngawis. Tu mbe tu saling peringet lemaq WhatsApp. Atau nyadar siq terepot. Laguq mangkin tut mele saling peringet sebenar. Mangkin. Kita-kita yang diperinget dalam wa ma ikhwanuka sai semetone, ite saq araq ndeq saling kewaq itu sebenarnya. Iya nu ndeq, iya teperinget sebenar kena wa ma ikhwanuka. Dit ndaraq kena entah tajah muntah mati kena selapuq dengan Islam semeton te. Muslimin muslimat kulluhum ikhwani, laguq tetanggan te doang ndeq saling tegur. Pisaq te doang ndeq saling kewaq. Karena kebanyakan bagian lauq mangkin lueq ndeq saling kewaq kance semeton dait pisaq lantaran bangket. Lantaran bangket. Berarti seolah-olah jari bahale dalam hidup niki saq tadiang siq dengan toaq te. Maaf dah maaf. Laguq tu lauq, alhamdulillah, tidaya jaq ndaraq artinya. Pelungguh side tiang mangkin saq ndeq tondah gawe sembahyang Zohor, ndeq tondah sembahyang Asar. Iya saq teperinget sekena wa ma kiblatuka. Iya teperinget. Ndeq teperinget dengan sembahyang, dengan saq ndeq sembahyang teperinget. Sebenar apapun bentuk entan saq tajah leq talqin baru, ite saq irup tajah. Butah mati jaq berembe taneq tajah side. Dit ndaraq kena neq ceket endah menah mati, saq irup perlu tahu. Ndaraq kena neq ceket menah mati ya. Karena mungkar nu salaq kena. Beti tao tajaga diri, ndeq gawe salaq, mut saq irup. Mun tekubur jaq sai tao gawe salaq, ndaraq. Mangkin mut saq irup tut gawe. Kena engka gawe salaq, karena ite saq irup niki ya wajib cegah diri dalam gawe mungkar. Yang pokokna amar ma'ruf nahi mungkar. Kuntum khairan ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhanil mungkar. Mangkin pelungguh side tiang lapun niki adalah manusia yang terbaik. Manusia saq saling iraq ojok solah. Manusia saq saling balaq ojok salaq. Ni, mangkin tao engka tua. Ande ndaraq dengan bacang mutalkin, mene pacu jaq wajib selamet timaq ndeq jari tuan guru. Timaq jaq undang tuan guru araq lime enem bacang mutalkin, lamun ndeq pacu, timaq hatene jari tuan guru, ndeq selamet. Karena yang dinilai oleh Allah Taala adalah amal ibadah, bukan predikat. Zaman-zaman mangkin lueq tuan guru tebau. Pelungguh side tiang ndeq jari tuan guru ndaraq dengan bau, berarti bukan bergantung merek, tapi bergantung pegawean. Saq silaq mangkin tu takut mungkar silaq mangkin. Mangkin, munah ndaraq mungkar gawe telu dunia, ndaraq mungkar tu akhirat. Ndaraq. Yang pokokna sai tie pelentong paoq, lamun penggale penganjeng diriq, sai tie ndeq nenaoq nerake piang diriq. Silaq mangkin. Nah. Ya mirip-mirip sebenar ande entan ojok Lombok Barat mangkin berangkat oleq Krembong, oleq Lombok Tengah. Lamun tekayun, lamun temele ndaraq dengan urus, ndaraq dengan stop, te. Mai telengkapi diriq te mangkin. Mai turus diriq jo mangkin. Turus helm, turus STNK, turus SIM. Araq kire-kire dengan naq stop te. Araq dengan naq urus te. Kembeq tapun ndeq turus, wah turus diriq te. Sakaq lamun tekayun ndeq turus leq alam barzah, urus diriq te mangkin, ie kene bighairi hisab. Yang pun Allah Taala berfirman di dalam Al-Quran, "Iqra kitabaka kafa binafsikal yauma alaika hasiba." Baca diriq, urus diriq, cukup sebagai penghisab di hari kemudian. Ie aran bighairi hisab. Antih riq tedoe siq tuan guru kene bighairi hisab, laguq lamun ndeq urus diriq jaq wajib ite hisab. Karena ndeq hisab diriq. Yang pokokna hasabu qabla an tuhasibu. Koreksi dirimu sebelum ngoreksi orang lain. Maaf dah, mai. Bareng-bareng, mai. Selaput ni paden teni. Paden teni, paden tatirup kadu sipat neneq titirup niki paden selaput te. Nah, jari mangkin yang sangat diridai Allah, manusia yang bersih hatinya. Nah, niki. Mun maraq Tuan Dayat saq kotor atin jadi melaku. Karena yang sangat diridai Allah adalah orang yang tenang, orang bersih. Iya manik Allah Taala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Hai jiwa tenang. Irji'i ila rabbiki, kembali ke jok aku, mai tulak ke jok aku. Iya, yaq bau tulak jok neneq, iya bau terimaq siq neneq dengan solah atin. Belum tentu timaq daran ustaz tuan guru. Radiyatan mardiyah, iya wah teredaq anu siq neneq. Pelungguh sami ni timaq ndeq jari tuan guru, timaq lamun tenang jiwa, ente ndaraq mut tebenci, ndaraq mut, tenang itulah. Radiyatan mardiyah, itulah yang diridai Allah. Mun kayun ikan jaq, iya orang panjak neneq ni Bapak. Fadkhuli fi ibadi. Lamun kayun ikan jaq, iya aran isin surga neneq niki. Wadkhuli jannati. Itu taman surga jiwa. Sehingga kubur itu adalah hati. Afala ya'lamu iza bu'sira ma fil kuburi wa hussila ma fis sudur. Mun mele ketaon ruang gambaran kubur, tempat kau akan mensare pelungguh side tiang niki adalah hati siq Bapak. Mun tenang ati, jaq tenang kubur kate. Galang ati, galang kubur. Hati yang bersih itu rahasia taman surga. Hati yang ikhlas itu rahasia taman-taman surga. Itu hakikat baiti jannati, rumahku surga, artinya hati. Itu maksudnya. Nah, sehingga mai kris aten, insya Allah lamun solah aten, jaq solah lapuq. Nggih. Tapi satu-satunya ade saq bau tenang aten, tafah. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Hanya mengingat Allah, hati akan tenang. Ndeq inget salaq dengan. Ya, ndeq inget solah diri te. Mai, inget deleq wah mai. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Saya tahu sampai penginget jok Allah Taala, manusia-manusia yang telah mengenal Allah Taala. Itulah sebabnya talqin berkata, "Wa anna liqa Allahi Taala li ahlil haqqi haq." Saq bau bedait kance Neneq ndeq tuan guru, ndeq ustaz. Saq bau bedait kance Neneq dengan saq tetu ketaon Neneq. Ye unin talqin baruq. Yang pun jadi sebuah pertanyaan yang pertama, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Ah, ndeq Tuhan ketuan sai aran Neneq, jan ndeq sai Neneq sih. Nah, ini baru terjawab bisa. Nah, dan semoga pelungguh side tiang niki bisa menjawab dan terjawab sebelum kita mati. Karena dunia taoq teboyaq akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia taoq tegawe apa saq meleq akhirat, ndeq to kubur, ndeq alam barzah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.